Ɓe julɓe, nanee ko Joomi men subhanahu wa ta'ala daali, "Am hasibtum an tadkhulul janna wa lamma ya'lamillahu allazina jahadu minkum wa ya'lama as-sabirin." Allah daali e ene hiɗon sikka onon ɓe wi'uɓe on anndintinay, on heɓataa jarrabuyee. Sikkuɗon on wowlataa faljon. Sikkuɗon si on faljii on heɓataa boykotooɓe, winndooɓe, añuɓe nanugol da'wa, añuɓe nanugol ka waajetee, añuɓe nanugol anndintinoowo, sikkuɗon ɓen alaa ton. Allah daali, "Maa mi jarriboo on, ndaara si on muññoto. Mi ndaara sabu si on heɓii metteende ko honno komportortoɗon." Ene on daroto yennon population on. On daroto yennon yimɓe ɓen. Goɗɗo winndante commentaire ara jooɗoɗaa ka koyen huma ɗo yennugol mo. La wallah. Ko ɗum Nelaaɗo maaki. Anndee, si neɗɗo woni anndintinoowo, o heɓa yennooɓe mo, o heɓa aybinooɓe mo, surtout si o faljii, sabu ayɓe ɓen no ga, ayɓe ɓen no nder ga. Woɓɓe no woodi ka goɗɗo faljata e yewtere makko tun, ɓe sabbi. Allahu akbar. Ko ɗum Ibnu Sirin rahimahullah o wi'i, wo tooñe ɓura. Say suuɗuɗaa moƴƴi goɗɗo, yaltinɗaa falje makko ɗen. Sifa ko woɓɓe e men woni e waɗde. Woɓɓe no jogii paasji, kaka Muhammed woni e yewtude wo, ɓe woni e arde ka live ma vidéo mo waɗi wo. Si ɓe ndaari ɓe tawi o vidéo ɗo alaa polémique, ɓe memataa mo. Si ɓe ndaari o vidéo ɗo ɓe tawi aucune polémique alaa ton, ɓe memataa. Kono si ɓe yi'i ton polémique on ɓurkun fanɗude, ɓe na habbe non. Menen kadi men heɓi ko men ƴetta, men waɗa buzz. Allahu akbar. Miɗo tori Allah ɓe waɗooɓe ɗum ɗo, yo Allah fewnu ɓe, yo Allah yaafo ɓe. Wata Allah nanngitir ɓe ko ko ɓe wollan e waɗude. Allahumma amin. Allah daali e ene hiɗon sikka. Fii on wi'i on gomɗini Allah, mi accitay on tun naaton aljanna, maa mi jarriboo on. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ɓe jarribaama. Nelaaɗo piyaama, noddanɓe Allah subhanahu wa ta'ala mo Allah ɓuri yiɗude. Ñande Uhud ɓe itti ƴakkirde Nelaaɗo, Nelaaɗo raɗaama Makka, ɓe seeni ɓe dogi Taif. Ɓe iwi Taif, ɓe dogi, ɓe piyaa, ɓe hibbaa ƴiiƴan, ɓe waɗaa mettendeeji ɗin fow, ko honno ɓe maaki, "Allahumma ighfir qawmi fa innahum la ya'lamun." Nde Nelaaɗo maapinoo haa maapi, ko honno ɓe waɗi jente? Haray du'a neɗɗo ɓittiiɗo, du'a sonjaaɗo, du'a maapiiɗo, wallahi ko jaabotoo ɗum, surtout e ndu lewru suumayee ndu worɗen ɗo, surtout e ɗee balɗe wonɗe e sakkitaade ɗo. Miɗo toroo yimɓe ɓen yo rento tooñugol, sabu si tawi woni a tooñii goɗɗo, ma a ño'ii goɗɗo, ma a ƴettii vidéo goɗɗo, a modifiyi fotooji. Ndaaree o musiɗɗo men ƴettuɗo vidéo an ka téléphone an o woniri ɗon, o ƴetti foto on, o takki ɗon, o waɗaali ngoya senngo, fii tun si goɗɗo goo yi'ii, yo innu ndaaru ko Muhammed waɗi, ko kanko woni hollude. Kono Allah subhanahu wa ta'ala hino anndi, wonaa min waɗi. Ndaaree, si on huɓɓini vidéo on, o yi'ay téléphone on lan hollude ko hombo mi wonnoo e heɗintinde on ko pullo wuro. Allahu akbar. Ndaaree hiɓe faala jiiɓugol lan, ndaaree hiɓe faala bonnugol lan innde, ndaaree hiɓe faala lan tuuninde. Oo musiɗɗo men wonɗo e waɗde Fuuta en, miɗo wi'a mo yo hulu Allah. Sabu du'a tooñaaɗo ko jaabotoo yaaday e duule ɗen. Nelaaɗo maaki sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Allah innay du'a tooñaaɗo, mi wallete hay si mi neeɓinay seeɗa. Haray yonti hulu Allah. Ndaaree mo ƴetti foto sonnaajo on, takki ka foto téléphone on woni ɗon. Si a yi'ii a anndaa, a innay ko Muhammed waɗi, tawa wonaa Muhammed waɗi. Kono si a huɓɓini vidéo on, a yi'ay ko mi woni e townde kon, a annday foto alaa ɗon. Ko pullo wuro mi wonnoo e hewtinde jamaa on ko woni yewtude ko. Musiɓɓe julɓe, yiɗan musiɗɗo maa ko yiɗanɗaa hoore maa kon. Yiɗan julɓe ɓen ko yiɗanɗaa hoore maa kon. Kono ɗum ɗoo fow ko anngal anndugol deftere Allah nden. Wata en fotu e ɓe anndaa ɓen. Ko ɗum Allah daali, "Hal yastawi allazina ya'lamun wallazina la ya'lamun." Si mo annduɗo e mo anndaa foti, haray nafa alaa ko on tigi anndani. Jannguɗo e mo janngaa si foti, haray nafa alaa ko on tigi janngani. En yi'e ɗoo woɓɓe nde ɗa anndintina, ɓe daroo ɓe inna ma Fulkan, ɓe inna ma tu es vaurien, ɓe inna ma tu es vaurien, tu connais rien. Fulkan, ferme ta gueule, ɗum ɗon fow en nanay, kono ko ma muññoɗen. Ko ɗum ɗoo Allah subhanahu wa ta'ala. Inchallah, ko ɗum ɗoo Allah daali, qissa Luqman, ko honɗum? Inchallah. Ko ɗum ɗoo woni ko Annabi Luqman wi'i ɓiɗɗo mum on, "Ya bunayya aqimi salat wa'mur bil ma'ruf wanha anil munkar wasbir ala ma asabak inna dhalika min azmil umur." Sabu Annabi, onno sabu Luqman wonaa o Annabi, sabu Luqman alayhi salatu wassalam himo anndi kala yamiroowo ko moƴƴa heɓay ayɓe. kala yamiroowo ko moƴƴi ayɓa ayɓe. Haray non, wallahi, mi alaa ɓuri mon onon leñol an ngol. Ko mi torotoo jamaa on, kala ko mi yewti e yewtere jam, ko mi wowlata kon toujours, ko mi wowlunoo devant tout le monde kadi, wallahi, miɗo yaafii fow. Kala winnduɗo commentaire yenni lan, lan yaafii mo. Kala ño'uɗo lan, lan yaafii mo. Kala bonnuɗo lan innde, lan yaafii mo. Lan torii Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah hawten o yaafoo en ko e lewru suumayee wonɗen. Wallahi, mi wowliraa si wonaa ɓernde laaɓunde. Allah kadi no seedi ko mi woni e wowlude kon. Wallahi, mi jogantaako gooto rancune. Haa hannde on yi'aa lan ƴetti vidéo goɗɗo, takki photo, partage. Haa hannde on yi'aa lan ƴetti vidéo goɗɗo, waɗi photo goo, partage. Haa hannde on yi'aa ɗon. No gasa mi hay si tawi on yi'ay lan partage vidéoji, ko vidéoji arabɓe ɓen. Ko kamɓe mi ɓurata partage'ude vidéoji si on ndaari. Kono haray en yi'ii ɓe musiɓɓe men ɗoo hiɓe sabbii tun ka Mouhamed Bari heɓata ella, ɓe heɓa ko ɓe jala. Ko honɗun nafitorta si Mouhamed Bari heɓii ella? Ɗun ko honɗun ɓeyday ma? Woɓɓe ko si tawi mi wowli, ɓe ƴetta ɗin vidéoji an, ɓe anndi si tawi ɗun ɗoo hollaama ka page maɓɓe, yimɓe ɓen ndaaray, ɓe waɗira non. La hawla wala quwwata illa billah. Hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Ko ɗun ɗoo Nelaaɗo maaki nde ɓe piyanoo Taif. Allahumma ilayka ashku da'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani ala nnas, anta arhamur rahimin. Anta rabbul mustad'afin wa anta rabbi, ila man takiluni? Ila ba'idin yatajahhamuni am ila aduwwin mallaktahu amri? In lam yakun bika ghadabun alayya fala ubali, ghayra anna afiyataka hiya awsa' li. A'udhu bi nuri wajhika allazi asrakta lahu adh-dhulumat wa salaha alayhi amra ad-dunya wal akhirah, an yahilla alayya ghadabak aw an yanzila bihi sakhatuk, lakal utba hatta tarda, wala hawla wala quwwata illa bik. Min kadi Muhammad miɗo wi'a ɗun ɗoo, Allahumma, ko an Joomi an, ilayka ashku da'fa quwwati, ko e maa mi woni e wullitaade ɓe wonɓe lan e bonnude innde, wa qillata hilati, e fanɗugol feere an nden. Allah, ko e maa an tun woni mo mi fewtata mi wulla. Allah fewnu ɓe, Allah accintin ɓe, Allah yaafo ɓe kadi bakkaatuuji maɓɓe ko ɓe woni lan e wowlude kon e kala wowɗo lan. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.